Аԥшьбатәи жәларбжьаратәи абызшәадырразы ашкол хәыҷқәа рыбжьара аицлабраҟны қәҿиарала зхы аазырԥшыз аҵаҩцәа алкаан Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аԥсуа ҭҵааратә институт ахыбраҟны аԥхьахәқәа згаз аҳаҭыртә бӷьыцқәа ранашьан. Аҵара аминистр Гәынба Хан Владимир-иԥҳа лыхьӡала ишәыдысныҳәалоит аԥшьбатәи жәларбжьаратәи абызшәадырразы аицлабраҿы қәҿиарала зхы аазырԥшыз аҵаҩцәа. Абызшәа, ари баша анбанқәа ишьҭаргыланы раԥхьара мацара шакәым, иаашәырԥшыз алҵшәақәа рыла ишьақәшәырӷәӷәеит. Ишәылшеит аԥсуа бызшәа абеиара аҭҵаара, аарԥшра. Аԥсуа ҭҵааратә институти Аԥсны аҵара аминистрреи Нхыҵ Кавказтәи афедералтә университети уажәшьҭа ԥшьынтәуп еицымҩаԥыргоижьҭеи аурыс-аԥсуа литература, афольклори еиуеиԥшым атемақәа рыла анҵамҭа кьаҿқәа реиқәыршәареи рзыҳәан аицлабра. Акыр иаԥсоу ахьыбҿар, згәалаҟазаара бзиоу, збаҩхатәра аазырԥшыр зҭаху, еснагь збызшәа, зкультура шьҭызхыр зҭаху аԥсуа ҭҵаара институт еснагь ҳашәзыԥшуп, гәырӷьарыла. Шәусумҭақәа зегьы иссирын, шәусумҭақәа зегьы ирылубаауан аҷыдара, аԥшӡара, абызшәабеиара, акультура адырра, ԥхьаҟа изызҳауа, зыԥсадгьыл еснагь бзиа баны иаҵагылоу шшәакәу ааԥшит. Аицлабра иалахәын Аԥсны араионқәа зегьы рҟынтәи гәыԥ-гәыԥла еидкылан ашкол хәыҷқәа. Инагӡатәны ирзықәгылаз ахырхарҭақәа ируаку авидео-нҵамҭа аарԥшра Очамчыра араион алицеи-интернат аҵаҩцәа иаҳзеиҭарҳәеит иалырхыз атема, насгьы уи аус шадырулоз атәы. Ҳара иааҳарԥшит ҳтрадициақәа, ҳаԥсуара, ҳаԥсуара аҵакы. Ҳара дҳацхраауан ҳруководительница Ԥашьуриа Лика Мурмановна, аидеиақәа ҳалҭон ауахәамаҿы, уа иҭаҳхуан, насгьы авидеоқәа ԥшааны, актәи авидео ицоит 7 минуҭ, аҩбатәи 4 минуҭк ицоит, егьи 2 минуҭк ицоит. Иҭабуп расҳәарц сҭахуп абри аконкурс иҟазҵаз. Сҩызцәа зегьы ирыдысныҳәалоит абри амш, ирзеиӷьасшьоит аманшәалареи ақәҿиарақәеи. Зхы алазырхәыз ашкол хәыҷқәа азыҟазҵоз ацхыраара рызҭоз напхгаҩцәас ирымаз рырҵаҩцәа алкаан иранаршьеит аҳаҭыртә бӷьыцқәа. Имариам аџьабаа зцу рзанааҭ аҟны ирзеиӷьаршьеит ақәҿиара дуқәа. Аплодисменты, завидуйте! Фотографию с победительницей, она ещё за дипломом и подарками к нам вернётся. Самый молодой наш участник, журналист года Республики Абхазия. Ашкол хәыҷқәа рзыҳәан идырра рҳагоу, иааӡагоу, раԥхьаҟатәи ршьаҿақәа рыҟаҵараҿ амҩа иаша аартраҟны ирыхәаша акы акәны иԥхьаӡоу ари аицлабра еизнарҳауеит рхатәы бызшәахь ирымоу агәыбылра. Ҭоурыхтә хыбраҿ шәыҟоуп. Аԥсуа ҭоурыхтә хыбра, аԥсуа ҳәынҭқарцәа ахьтәаз ахыбра, Нестор Аполлон-иԥа Лакоба аус ахьиуаз ахыбра, Владислав Григори-иԥа Арӡынба аус ахьиуаз ахыбра. Араҟа аҳәынҭқарратә напхгаҩцәа, аԥсуа институт анапхгаҩцәа, Дырмит Гәлиа дуӡӡа, Баграт Шьынқәба, абра анахьтә иҟоу ауадаҿы, абарҭ иахьа рыхьӡ ара иҟоуп, дара ара иҳацуп, шәара ԥсышәала ибзианы шәанцәажәо, шәара аҵараҿы, аицлабраҿы аихьӡарақәа аншәымоу, урҭ рыԥсы ианыруеит. Уи ҳара ҳҳәынҭқарра анаҩстәи алахьынҵа ианыԥшуеит. Убри аҟнытәи абри ахыбра ахьӡала, абри ахыбраҿы иҟаз аҭоурыхтә хҭысқәа, абарҭ рыхьӡ азхәыцра, абарҭ рыхьӡ аҩаӡара шәазықәԥо Анцәа шәҟаиҵааит, даҽазныкгьы ишәыдысныҳәалоит иахьатәи ахҭыс. Жәларбжьаратәи абызшәадырразы ашкол хәыҷқәа рыбжьара аицлабра аԥхьаҟа аҳәаақәа иҵегь рыҽдырҭбаауеит, изызҳауа абиԥара адырра рыман рааӡараҟны алагала ҿыцқәа шьақәнаргылалоит. Алхас Ԥсардиа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.